Aules, waut du soo wiet en dien Läwen nu jesocht hast, un wua dien deepet Hoat un vebroakenet Hoat nu sieekjt. Ekj hab von de latste poa Sindach eene Froag jefroacht. Un ekj fruach junt, wuarom sent wie hia? Wuarom sent wie hia aun Sindachsmorjes? Un ekj well de Froag een kjlien bät dreien vondoag, un ekj well han, du saust die dise Froag please froagen. Un daut es, no waut sieekjst du? No waut sieekjst du? No waut sieekjst du, wan du hia aun Sindach ankjemst? Ooda waut es dien Hoat sien Velangen, waut du jleefst, du woascht hia kjrieen? Kjemst du hia han, wiels du weetst nich, wua du aunjewäsen woascht sennen? Best du hia, wiels du weetst, daut hia es waut, waut woat goot sennen fa die? Sieekjst du nu een Fräd en dien Hoat, en dien Läwen? Waut sieekjst du perseenlich en dien Hoat? Un ekj froag dise Froag nich bloos om junt schuldich moaken feelen, äwahaupt nich doatoo. Ekj wensch, du wurscht die dise Froag froagen: Wuarom best du hia vondoag zemorjes? Un wie jleichen, daut du hia best. Wie jleichen, daut jie hia aula sent. Un wie jleichen, daut wie hia toop kjennen zelebrieren. Oba wan du die de Froag froagst, no waut sieekjst du? No waut sieekjst du opp ieescht? Daut es dise Jeschicht von disen eenen Maun, dee wont opp eene jewesse Städ, wua Wota knaup es. Un dee haft sikj een Dach väajenomen, wiels see soo väl motten wiet auf von de Riefasch Wota holen, emma no äare Village, wua dee sent. Dee woat mol aunfangen, Borms to growen. Un soo, dee jeft sien Läwen han toom Borms growen. Un dän ieeschten Borm, waut dee moakt, dee moakt een deepa Borm un dee schauft doa väl von siene Tiet un väl von siene Stunden aun. Un dan met eemol kjemt dee bat wua, wua daut sea hoat es un doa es een sea interessaunta Steen unjen benn. Un de Jeschicht sajcht, daut dis Maun, dee es onmootich un dee kaun doa meist nich derchpikjen, ooda dee kaun nich, dee haft meist nich jenuach om doa derch boaren ooda derchpikjen. De Menschen von de Village, dee woaren met eemol en, daut de Steen, waut dee jefungen haft, es een sea diera Steen, waut dee brucken kjennen un vekjeepen kjennen. Un dis Maun, dee krupt ut sien Lach rut un fangt een nieet Lach aun to pulkjren. Un en daut niee Lach kjricht see daut, dee schauft un schauft un schauft Moonaten. Un dan met eemol es dee bat wua, wua een Deel Iesa es. Daut es eene jewesse Sort Metal ooda Metall. Un dee finjt doa waut Dieret, waut de Menschen brucken kjennen un vekjeepen. Un hee sach nich no Iesa, soo dee kjemt rut un fangt een aundret Lach aun to boaren. Un daut näakjste Lach, waut dee moakt, doa finjt dee Golt benn. Un aus dee Golt jefungen haft, dan es dee wajch doa rut un dan well dee een aundret Lach moaken. Un Menschen en de Village, dee fangen aun stupid to nanen. Dee sajen: "Waut de Welt es met disen Mensch oajch, daut dee aul dise goode Dinja kjricht un es nie nich tofräd." Un de Woarheit wia, aus dee dan en eene aundre Village reisen deed, wua dee wull han komen toom Wota finjen, daut daut bäta wudd schaufen, dan säd dee bloos to de Menschen: "Jie jleewen, ekj sie successful, jie jleewen, daut ekj ha Erfolg en mien Läwen, oba ekj ha noch kjeenmol no Golt, no Iesa, no Steena jesocht, ekj sieekj no Wota." Because, un dee säd to de Menschen dit: "Jie kjennen aul daut aundre han, oba wan jie woaren ut Wota rannen, sajcht hee, dan woa jie nuscht han." Un wie weeten aula, daut es probably eene oppjemoakte Jeschicht, oba daut es eene woare Jeschicht, wan wie denkjen aun reality un soo waut, woo daut sent. Un wie weeten uk, daut väle von ons, wan wie wieda kjikjen aus ons materialischet Läwen, ooda wan wie kjikjen no ons Läwen, woo wie sent vondoag, wie kjennen de baste Dinja em Läwen han, oba wan wie daut wichtichste Dinkj nich han, dan ha wie nuscht. Un daut weet wie aula. Wie weeten daut aula, daut, un ekj räd nich bloos von de Menschen, waut buten onse vea Wenj sent, ekj räd von ons, ekj räd von dee von ons, waut doa Jesus aul em Hoat han, uk dee, waut doa nich Jesus em Hoat han. Wan du de baste Dinja em Läwen hast un Menschen kjennen die aunkjikjen, aus du best erfolgreich un du hast Success en dien Läwen, deep en dien Hoat weetst du, daut du sieekjst noch emma no irjentwaut un du weetst nich gaunz jeneiw, either waut daut es, ooda du weetst nich gaunz jeneiw, woo du daut sust finjen, ooda du weetst nich, woo du sust sieekjen. Because wie kjennen aul daut Jelt han, wie kjennen de baste Hiesa han, wie kjennen de baste Kjoakj finjen, wie kjennen de baste Partnasch han, om met befriet sennen. Oba jie weeten sea goot selfst, daut aul dise goode Dinja, waut wie han, dee brinjen ons nich werkjlich en ons Hoat Fräd ooda Freid. Un wan du daut bat soo wiet noch nich utjefungen hast, dan deist du die either väaläajen, daut et nich soo daut es, ooda du woascht daut bloos nich toostonen. Because jie weeten aula, du deist irjentwaut en dien Läwen, du best enne School un du jleefst daut, wan du woascht en hecheren Grade bennen sennen, dan woat daut Läwen mol aundasch sennen, dan woat daut scheen gonen. Oba irjentwoo hast du daut aul jestäd noch en dien Hoat, wan du en Stoot bennen best. Wan du ut de Schooljoaren best, dan, du hast emma jedocht, daut woat scheen gonen, nich mea no de School gonen, un dan, du woascht mol een Job wellen haben un Jelt moaken, un nu hast du aul dise Dinja, un daut, du hast noch emma nich Fräd en dien Hoat, du hast noch emma nich Fräd en dien Hoat. Irjentwoo hast du dise ladje Städ, un wan du auleen setst, dan roascht du un du weetst nich, waut du met daut saust. Du weetst sea goot, daut du woascht die een Dach befrieen, un nu hast du die krakjt met de Persoon befriet, waut du dochst, du woascht befrieen, un irjentwoo hast du noch dise ladje Städ en dien Hoat. Daut passieet nich bloos to de Menschen, waut doa Jesus nich kjanen. Daut passieet nich bloos to de Menschen, waut doa Jesus nich haben. Oba wie haben een Trubbel vondoag en onse Welt, wua wie Lajcha pulkren ooda Borms moaken, un wie finjen aule Sorten, oba wie finjen nich Läwen. Wie finjen nich Fräd, wie finjen nich Fräd. Un doa sent wie aula tiedich ooda lot jewast, krakjt nu, daut du aules hast, waut du dochst, du woascht haben em Läwen, dan met eemol dan befinjst du die irjentwoo, wua du soo denkjst, ekj weet nich, aus dit aules es. Un weet jie, daut groote Problem es daut, nich een Problem. Daut goode Dinkj es, wie sieekjen aula no daut selwje Dinkj. Daut es endoont von waut fa eene Rauss du kjemst, daut es endoont waut du jedonen hast ooda nich jedonen hast, daut es endoont woo väl goode Dinja ooda du jleefst goode Dinja du nich hast, wie sieekjen actually aula no daut selwje Dinkj. De Trubbel es, daut jewesse von ons weeten goanich gaunz jeneiw, waut wie sieekjen, om ons Fräd, Fräd em Hoat haben, un aundre von ons, wie weeten nich, wua to sieekjen. Wie weeten nich, waut to doonen, daut wie de rajchte Borms woaren utfinjen, aus wie daut doa finjen. Un daut es een grootet Problem von dee. Un ekj hab fa väle Joaren emma soo dit jesajcht. Ekj hab väl mol jesajcht, daut de Dinja, waut wie doonen, es veleicht goanich daut gaunz wichtichste, oba daut es wichtja, waut wie consuming doonen ooda nennämen doonen, because daut, waut wie en ons Hoat nennämen doonen, daut doo wie uk, sajcht Jesus, daut brinj wie rut. Oba ekj sie bat doa jekomen, wua ekj well Menschen aunfangen Moot to moaken un sajen, daut haft uk probably nich bloos emma to doonen met waut wie consuming doonen ooda aunnämen doonen, daut haft to doonen met wua wie sieekjen, om daut wie daut rajchte kjennen aunnämen. Because doa see ekj onse Welt vondoag, un ekj vetal to aule von ons, oba besonda onse junge Generation, waut doa väl aun social media sent un väl technology haft. Nu, dee daut goanich enne Wenj fuaz opp un sajcht, daut dis guy woat dan sajen, wie sellen nich aun de Phone sennen. Ekj well han, jie sellen daut horchen. Wie sent kjeenmol ea en eene Tiet jewast, nich bloos wie, oba history, Menschen sent noch kjeenmol ea en eene Tiet jewast, wua wie soo väl Borms han, wua wie aule Sorten kjennen rutnämen un consuming, aus wie vondoag sent. Un de Trubbel es, wie weeten daut goanich. Because wan wie aun ons Phone sent, wie han onse Reels un wie han onse Videos un wie han onse, jie weeten sea goot, woo de Feeds schaufen dan, right? Diene Feeds en dien Social Media sent voll von waut du emma watchen deist. Dee sent goanich bloos doa han jekomen, because daut haft soo sult. Dee sent goanich bloos doa han jekomen, because Gott haft dee doa nu soo staut aula trajchtjestalt fa die. Du sitst doano waut aus wua du jesocht hast. Doano sent diene Feeds von voll. Soo, daut sent Häad Borms, waut wie han. Un eenjemol hab wie daut met Fliet jedonen, wie han irjentwaut jesocht, dan hab wie daut jeseenen un jebrukt un jeconsumed. Un dan met eemol fa de näakjste Moonaten, daut es meist aules, waut wie seenen, because de Feeds sent voll doavon. Social Media jeft die dan daut to seenen, waut du nu hungrich best. Soo daut meent, daut dän Borm, waut du die selfst digging deist, daut es de Borm, von wua du woascht drinkjen. Trubbel es, wie weeten daut goanich. Dan hab wie aul dise Dinja, wua wie ons daut em Läwen schwoa moaken, wäajen daut aula wäajen Kjrich. Ooda wie moaken ons daut Läwen aula wäajen schwoa, wäajen daut global warming. Ooda wie moaken ons daut Läwen schwoa, wäajen kjeene marriages schaufen. Un wie woaren daut nich en, daut dän Borm, wua wie aul daut han rutjesopen, es een Borm, waut wie ons selfst jekjleift han. Un ekj doo nich bloos dee junge Menschen vetalen, ekj vetal ons aula, because wie doonen daut aula. Eenjemol hab wie met Fliet dise Feeds jemoakt, eenjemol hab wie daut nich met Fliet jedonen. Du hast met eemol ieescht waut oppjepoppt, du hast een goodet Hoat, du hast eene goode Enstalunk, oba du hast met eemol ieescht waut, un du nemst Tiet, because daut moakt die nieschierich, un dan fangst du aun to dreien, un nu woaren diene Feeds voll von daut, un fa de näakjste Moonaten ooda veleicht Joaren, some von ons, wie sent aul fa mearere Joaren opp eene Städ jewast, wua wie ut de domste Borms drinkjen un wie weeten daut goanich. Un wie loten ons Hoat fellen voll aul dise negative Dinja, wua ekj kaun doonen, waut mie jankat, un ekj woa doonen, waut mien Hoat scheen jeit. Un wie weeten daut, daut ons Hoat es ladich. Wuarom? Because wie han goanich en de rajchte Borms jepolkjat un Wota jefungen. Un daut es Reality von vondoag. Daut es noch kjeenmol eene Tiet jewast, wua Menschen ut soo väl Borms de Jeläajenheit han kjennen, aules bloos auntonämen. Un eenjemol weet wie nich, wua to sieekjen, eenjemol weet wie nich, woo to sieekjen. Un de Woarheit es daut, doano waut fa eene Borms du woascht sieekjen, doano woascht du waut finjen. Some von de Dinja sent nich bloos beese Dinja, daut sent goode Dinja, oba daut es nich daut, waut die fält. Daut es nich waut, waut die Läwen brinjt. Un jie weeten goot selfst daut. Un hia sent de Extremes. Un to deeselwje Tiet krakjt äwareen, oba jie sieekjen enne Welt un wan du enne Borms von de Welt woascht growen un proowen dien Hoat Fräd un Fräd to finjen, du woascht finjen daut enne Welt woaren to die sajen, du kaust daut doonen, waut du west, du sust actually daut doonen, waut du west, horch no dien Hoat, doo waut emma die scheen jeit. Un opp een Enj von Dach woat et bloos emma scheena gonen, wan du no diene Dinja sieekjen deist. Un de Woarheit es daut, wie sent ladich. Dan go wie no Religion, un Religion sajcht to ons, well, hia woascht du Fräd un Fräd finjen. Un wie beeden die aul daut Baste aun. Un dan komen wie no eene relijeese Städ, ooda wie hieren relijeese Dinja, waut wie ut dise Borms kjrieen. Un de Woarheit es daut en dise Borms es uk nuscht bennen, because de promise, ooda dee woaren die aunbeeden, daut du aul dise goode Dinja best, du hast Fräd un Fräd fa dien Hoat. Oba wan du eemol best äwa de Lien jestaupt, dan woascht du die schuldich feelen. Nich bloos woascht du die schuldich feelen, oba wie woaren die moaken, daut du die woascht schuldich feelen. Un wie woaren doa seenen, daut fa de näakjste Tiet, veleicht bat du stoafst, woa wie die moaken schuldich feelen fa de Dinja, waut du jedonen hast. Daut es waut Religion deit. Because du kaust nich goot jenuach sennen. Nu horch, waut ekj well sajen. Wan du met eemol woascht aunfangen, enne Bibel to growen, en dän Borm von de Bibel to growen, dan met eemol woascht du Jesus finjen. Un pass opp, waut jie hia met doonen, because ekj saj nich daut wie emma bloos von Jesus jehieet haben, wan wie de Bibel läsen, because wie haben loten relijeese Menschen ons Denkjen voll moaken von aule Sorten, waut de Bibel sajcht. Oba de Woarheit es, wan du de Bibel woascht nämen un de Bibel sieekjen woascht, dan woascht du met eemol Jesus finjen. Un de Uasoak, wuarom ekj daut saj, daut von de ieeschte Kapitel aun enne Bibel, bat de latste Kapitel, von de ieeschte Bläda bat de latste Bläda enne Bibel, de Bibel haft to doonen met daut Gott well sikj openboaren, un Gott well een Vehältnis buen met die, un Gott well een Relationship met die, waut doa schaufen, waut doa scheen jinkj, waut doa wudd dien Läwen Fräd un Freid jäwen. En de ieeschte Varschen, ooda von de ieeschte Bläda enne Bibel bat de latste Bläda enne Bibel, aules vetalt von Jesus. Wan du woascht de Bibel mol opmoaken un dee läsen, dan met eemol woascht du Jesus finjen. Un hia es de groote Woarheit. Wan du woascht Jesus met eemol finjen, un du woascht dän Staup nämen, toom Jesus loten dien Borm von Läwen sennen, un ekj proow hia nich Jelt to moaken. Ekj proow nich to proowen, daut jie näakjsten Sindach woaren trigjkomen. Oba ekj well junt de Woarheit sajen. Wan jie woaren de Bibel läsen, dan woa jie Jesus finjen. Wan jie Jesus woaren finjen, dan met eemol woa jie daut finjen, waut jie noch emma, emma, emma jesocht haben. Un ekj räd to dee von junt, waut Jesus noch kjeenmol haben Hoat aunjenomen. Un ekj räd to aul dee von ons, waut doa aul lang haben. Because wan wie Jesus woaren finjen, dan met eemol finjen wie Läwen. Un de Trubbel es, soo väl von ons, wie vestonen daut nich. Wie weeten nich gaunz jeneiw, waut dee meenen. Wie haben daut emma jehieet. Nu, ekj well junt eene Jeschicht väaläsen von Johanes Kapitel 7 von doa. Un ekj wensch, jie wudden june Bibel nämen. Soo, ekj well junt de Varschen hia nich nanen. Johanes Kapitel 7 hab wie eene interessaunte Jeschicht, wua, un lot mie een kjlien bät Kontext jäwen. Dee Tiet, waut jie Johanes 7 doa nämen, ooda sieekjen. De Juden, daut wia een Volkj, waut to eene Tiet en waut, ekj kaun de Juden emma, ekj kaun dee schwoa vestonen. Krakjt soo aus ekj ons Volkj kaun, because wie doonen nu soo aus de Juden emma deeden. Ooda veleicht doonen toom Deel. Oba de Juden wieren eene Tiet, ooda de Hebräa, de Israeliten wieren to eene Tiet de Menschen, waut doa dochten, see wieren de eensje Menschen opp de Welt, waut doa rajcht wieren. See wieren de eensje Menschen, no wäm Gott wia jekomen, de goode Norecht to brinjen. Daut wia nich soo, because Gott haud to Abraham jesajcht, derch june Nokomenschoft saul aule Menschen opp de Welt jesäajent woaren. Oba dee wieren bat doa jekomen, wua dee säden, wie sent daut eensje Volkj, un de goode Norecht es fa ons, un wie woaren kjeenem dee brinjen. Aule Menschen, waut nich soo denkjen ooda soo doonen aus waut wie doonen, daut sent domme Menschen. Un soo daut wia eene Religion, waut doa wia. Un dee hauden aule Sorten von groote Dinja. Nu, dee hauden de Bibel, dee hauden daut Oole Testament, dee jleewden, dee wieren de rajchte Religion, dee hauden daut rajchte System, dee wieren daut rajchte Volkj, aules hauden dee rajcht. Dee dochten emma, dee deeden aules rajcht. Un aules, waut doa veschieden wia von waut see deeden, wia aules orrajcht. Soo, de Juden, dee haben väle Dinja, wiels dee daut Oole Testament met Jesaz haben, haben dee väle Dinja, waut dee doonen un waut dee Festivals ooda Fiestas ooda groote Heljedoag ooda Helje, nich Doag, oba Wäakjen. Dee hauden eenjemol Wäakjen voll Festivals, waut dee hauden. Wan jie jleewen, daut onse Menschen haben Fiestas un jie Basses jleewen, daut de aundre Kultua haft een Deel Heljedoag, dan sull jie mol en de jüdische Welt jewast sennen. Because wie haben Spaunisch un toop, dan wan wie dee Fiestas aula nämen, dan de dietsche Fiestas aula nämen, nich, dan wull woll nuscht mea schaufen. De Juden, dee hauden väle Fiestas derch de Wäakj, wua, wan dee eene Kjast hauden, dan hauden dee foaken eene Wäakj äwa Kjast, dan wia eene Wäakj äwa Fiesta. Wan doa een grootet Festival wia, dan wudden dee fa säwen Doag toop sennen, un daut wia soon grootet Fast fa, un dit jinkj aun, un väle von dise Festivals, dee jinjen jieda Joa aun. Soo, daut es een besondret Fast, waut dee hauden, un daut heet de Taber, ooda de, opp Dietsch hab ekj nich een sea feinen Nomen doafäa, oba daut sajcht daut Laubhüttenfest. Daut es een Fast, waut dise Juden hauden, wua dee deeden en Tabernacles wonen, waut dee deeden met Palmasta moaken. Un daut deeden dee aule Joa en Israel, mank de Juden fieren, noch emma to Jesus siene Tiet. Nu, de Uasoak, wuarom dee disen grooten Festival hauden, es because väle Joaren trigj wieren de Israeliten en Ägipten jewast. Un Gott haud dee rutjerat, weet jie noch, un dee wieren 40 Joa en de Wüste un dan wieren dee en daut niee Launt bennen von Kanaan. Soo dit Fast deeden see aus toom Trigjdenkjen bloos emma fieren. Aule Joa eemol, dan hauden dee daut Fast, wua dee sikj wudden kjliene Zelts moaken, wua dee met Bläda un aule Sorten, wua dee doa bennen wonen. Un dit Fast wudden dee dan fa säwen Doag eent haben. Un lota, to Jesus siene Tiet, dan wudd daut een sea grootet Festival em Tempel sennen, because de Tempel en Jerusalem, dee stunt doa, un jie weeten, waut de Tempel wia, daut es wua Gott wond un de Menschen kunnen Gott komen, Gott bejäajnen. Soo, doa wia een groote Fiesta fa säwen Doag en de Rieej. Un dee deeden basically twee Dinja opp dise Fasten. Numma eent es, see deeden trigjkjikjen no de Tiet, wua see jewast wieren. Un see wudden aun denkjen, daut woo schwoa wia daut mol en Ägipten faust sennen. Un woo schwoa wia daut derch de Wüste reisen. Un woo drieech daut wia un woo darschtich dee wieren. Un doa wia väl mol nich Wota, un wie worden ons doll, wan doa wia nich Wota. Un see Kjieej musten doot, aul dise Dinja. Soo, dee proowden trigj to denkjen aun waut doa passieed. Un sikj denkjen to halpen, daut wie wieren mol eene schwoare Tiet en de drieeje Desert. Oba daut aundre Dinkj, waut dee opp disen Festival deeden, es verop kjikjen un sajen, daut woat een Dach bäta sennen. Un en Hesekiel, un dit wensch ekj, wie woaren opp june Small Group Forums, daut jie kjennen doavon vetalen, oba en Hesekiel, to dee Tiet wia aul jesajcht worden, daut een Dach, un dit finj jie en Hesekiel Kapitel 47, een sea interessaunta Kapitel toom läsen, waut Gott de Israeliten vespräakjen deed lang ver däm aul, waut doa een Dach wudd passieren. Soo Gott säd to Israel, daut een Dach woa jie nich bloos en Ägipten sennen, nich bloos en een Desert sennen, nich bloos en Israel sennen, wua Dinja domm schaufen, oba een Dach woat doa läwendjet Wota, sajcht hee, ut dän Tempel rutkomen. Daut es bloos een Bilt toom sajen, daut een Dach woat doa Läwen sennen. Un daut wia een goodet Dinkj, waut en de Tookunft to komen wia, okay? Soo, dee sajcht, daut ut dän Tempel woat Wota rutschälen, un daut Wota woat en Desert nenschälen, un dise Wüste, dee woat, wua emma dise Riefasch hanschälen, dee woaren soo groot sennen, de Riefasch, daut Menschen woaren nich mol Grunt haben doa bennen. Un daut wia bloos een Bilt von daut doa woat Wota en Desert rannen, un wua emma dise Riefasch woaren schälen, doa woaren Beem sennen, doa woat Frucht sennen, doa woat Heelunk sennen, un Menschen woaren feschen. Daut wia een Bilt von Prosperity, daut wia een Bilt von wua aules woat schaufen, daut wia een Bilt von wua aules woat fein sennen, daut wia een Bilt von wua Dinja woaren butajeweenlich goot sennen. Daut es daut Bilt, waut Gott jeef en de Tookunft. Soo Gott haud daut vesproaken un de Israeliten wada. Dee sent hia un haben een grootet Festival fa säwen Doag. Un dee halpen sikj denkjen, woo schwoa daut mol jewast es. Oba en dän latsten un dän säwenden Dach deeden dee emma Wota äwa dän Altoa jeeten, soo daut wudd schälen aus een Bilt von een Dach woat daut bäta sennen, doa woat läwendjet Wota komen. Daut deeden dee emma aun dän säwenden Dach von disen Festival, wua dee säwen Doag toop wieren. Okay? Dan onse Jeschicht en Johanes Kapitel 7. Daut sajcht soo dit en Johanes 7, Varsch 37. Un wan ekj dit läsen doo, dan sell jie een poa Dinja en Jedanken hoolen. Eent es, de Menschen, waut dit Festival toop haben, dee jleewen, see sent de eensje rajchte Menschen opp de Welt, un dee haben een System, daut es de eensje rajchte System opp de Welt, dee haben eene Religion, dee jleewen, daut es de rajchte Religion opp de Welt, un kjeen aundra es rajcht. Dise Menschen, de Juden, dee jleichen Jesus nich, because Jesus deed Systems endren, Jesus deed kjeem waut Nieet doa nenn to brinjen. Un soo, dee wullen Jesus dootmoaken, dee jleichen Jesus nich. Un soo, daut sajcht en Varsch 37, Johanes 7, Varsch 37 es dit: Aum latsten un jratsten Dach opp dän Fast stunt Jesus opp un roopt lud: Wäa darschtich es, dän lod ekj en, no mie to komen un to drinkjen. Wäa darschtich es, dän lod ekj en, no mie to komen to drinkjen. Un ekj well han, jie sellen daut moakjen, Dit es nich bloos een kjlienet Fast, dit es eent von de jratste Fasten, waut de Juden fieren. Un dan nich bloos dän ieeschten Dach, dän tweeden Dach, oba dän jratsten un dän wichtichsten Dach von daut Fast, wua dee von läwendjet Wota vetalen, woo daut een Dach woat sennen, steit Jesus enne Medd opp, un dee jlikjen Jesus nuscht. Un dee schricht met eene lude Stemm, dan sajcht hee, waut sajcht hee? Un dee Wieed sent wichtich. Dee Wieed han kjeenmol jeendat. Nich fa de Juden, nich fa die un mie. Daut es een Principle enne Bibel, waut doa kjeenmol woat endren. Waut es de Enlodunk, waut Jesus jeft? Waut schricht hee mank dise Menschen mank? Ha jie june Bibeln doa? Dee sajcht: Wäa darstich es, dän lod ekj en, no mie to komen un to drinkjen. Nu, wan et doa sajcht, un Jesus well han, daut de Menschen sellen daut kjrieen. Wan et doa sajcht, daut ekj lod junt en, no mie to komen, daut meent nich, daut wie motten 100 Staupen nämen, om no Jesus komen, because remember, Jesus wia vom Himmel jekomen, dee wia en dän Tempel, dee wia doa, wua dise darschtje Menschen wieren. Jesus wia doa gaunz hanjekomen. Wan hee sajcht, wie sellen no am komen, daut meent nich, daut du saust nu uk noch dän haulwen Wajch gonen, because wie kjennen ons kjeene Brigj buen, Jesus haft de Brigj jebut. Soo Jesus wia doa un dee stunt un dee säd: Komt no mie. Soo haud bloos eene Entscheidunk en dee Hoat, haud met eene Entscheidunk en dee Hoat to doonen, daut wan Jesus uk dän gaunzen Wajch jekomen wia, daut wia aun die un aun mie, dän eenen Schrett to nämen, sajen: Ekj sie wellich. Because wan wie dän Schrett nich nämen, mie deit daut leet to sajen, oba du woascht kjeenmol Wota finjen. Du woascht kjeenmol Wota finjen un du woascht kjeenmol dien Darscht en dien Läwen stellen. Nu, wan jie en Johanes Kapitel 4 läsen, wua Jesus de Fru aum Borm bejäajent, doa sajcht Jesus to de Fru soo dit: Wäa von mien Wota woat drinkjen, sajcht Jesus, dän woat kjeenmol mea darschten. Läst junt daut no, Johanes Kapitel 4. Dee sajcht: Wäa von mien Wota woat drinkjen, sajcht Jesus, dän woat kjeenmol mea darschten. Nu, ekj weet, daut hieet sikj meist aus ekj doo hia eene Idee vekjeepen, waut doa nich mol soo es. Because doa sent soo väle von ons, wie han Jesus eenfach aunjenomen un wie sent darstich un wie sent hungrich un wie jleewen, wie kjennen daut meist nich, wie feelen, daut wie läwen en een desert. Right? Oba de Woarheit es dise. Aules, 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 waut du en dien Läwen bat soo wiet nu jesocht hast, woascht du nich aundasch finjen aus en Jesus. Un daut es reality, daut es de Woarheit. Du kaust daut vestrieden, du kaust sajen, daut es nich soo. Oba aules, wua du dien deepet Hoat nu jeschräajen hast, bat soo wiet, daut woascht du bloos en Jesus finjen. Aus du Gott sien Kjint best ooda nich Gott sien Kjint best. Daut es de Woarheit. Un soo Jesus lot en un dee schricht un sajcht, dee komt. Un ekj well han, jie sellen een poa Dinja seenen, waut doa sea wichtich sent. Wan dee sajcht: Komt no mie, dee sajcht nich bloos, daut jie sellen dän haulwen Wajch komen, dee meent bloos, moakt de Entscheidunk. Daut tweede Dinkj, waut doa sea wichtich es to vestonen, es, dee sajcht nich: Komt no dit Festival, ooda komt no dise Kjoakj, ooda komt no disen Tempel, ooda komt no waut emma. Jesus moakt een sea, sea kloaren Unjascheet un dee sajcht: Komt no mie. Jesus es dee, wäa vetalt, daut es de Sän Gottes, wan hee es jekomen, de Sind von de Welt wajchtonämen. Un dee sajcht: Komt no mie, sajcht Jesus. Because wie weeten en ons Denkjen, waut soo wiet, un daut de Bibel sajcht, daut es kjeen aundra Wajch nom Voda buta derch Jesus. Doa kaun kjeena nom Voda komen buta derch Jesus. Un doawäajen lot Jesus en: Komt no mie, fa dee, waut doa darschten doonen. Jesus sajcht. Un daut haft nich met een System to doonen. Un dan sajcht hee fa aul dee, waut doa darschten. Un dit well ekj han, jie sellen hieren. Wan du vondoag wurscht blunt un honest sennen, soo aus gaunz oprechtich sennen met die selfst, best du darstich? Aus eena, waut doa kjeenmol Jesus haft em Hoat aunjenomen, ooda aus eena, waut doa lang es een Christ jewast, best du darstich? Because Jesus sajcht, daut es fa dee, waut doa darscht. Un de Woarheit es, daut dise Menschen, waut en disen Tempel toop kjeemen, dee darscht aula. Un de Woarheit es, daut du un ekj, väle von ons, wie sent aun ons darscht un wie finjen nich un wie weeten nich gaunz jeneiw, waut to doonen. Daut moakt mie eenjemol, oh, ekj well hia von de Bibel prädjen, nich von Movies, oba hab jie daut Movie von Rango mol jeseenen? Waut en dän Desert jeit, un dan je wieda dee jeit, un jieda Mol waut dee moakt, dan kjnikjat daut soo, un dee holt emma wieda toop, un daut soo drieech, un doa faulen Schepen von dän loos, wan dän Darscht soo gaunz famous es, un dee drieecht doa gaunz ut, un doa es kjeen Wota. Jieda Mensch es darstich, wan wie nich Jesus loten dän Fountain ooda dän Borm en ons sennen. Ekj well han, jie sellen daut moakjen, daut Jesus dee lot en no sikj to komen, because de gaunz eensje Städ, wua du woascht daut finjen, waut du sieekjen deist, es en Jesus. Un ekj well daut noch eemol sajen, soo daut du hia woascht nich vejäten woascht. Aules, waut du bat soo wiet jesocht hast, daut kaust du bloos en Jesus finjen. Nu, dit es Woarheit fa dee, waut Jesus kjeenmol kjanen, fa de Atheist, fa dee, waut kjeenmol han de Bibel opjemoakt. Dit es Woarheit fa dee von ons, waut doa han von 5 Joa aun opp dise Setten jesäten. Daut es de Woarheit. Daut es Woarheit fa dee von ons, waut en christliche Families oppjewossen un Mama un Dad vetalen von Jesus un enne Kjoakj vetalen wie von Jesus un daut Läwen von Mama un Dad stemt nich gaunz met waut Jesus deed un met waut dee sajen. Un wie proowen daut toop to connecten un wan wie ella woaren, dan sent wie confused un wie weeten nich gaunz jeneiw, wua wie hanpaussen, because Mama un Dad sajen, Jesus es de Auntwuat fa Läwen, oba dee läwen daut nich. Wäa emma du best, waut emma du jleefst, dit es de Woarheit. Aules, waut du soo wiet en dien Läwen nu jesocht hast, un wua dien deepet Hoat, een vebroakenet Hoat no sieekjt, daut woascht du bloos en Jesus finjen. Un ekj well han, du saust daut hieren, ea wie wieda gonen, because wan du daut nich woascht finjen, un wan du nich woascht daut jefungen han, dan kaust du nich Läwen han. Un daut es soo eefach aus et jeit. Nu, ekj jleich waut de näakjste Varsch sajcht, wiels, nu, denkj aun dit. De Juden, dee proowen sikj denkjen to halpen, daut wia schwoa jewast un daut woat een Dach bäta woaren. Jesus, de Fountain von Läwen, de Borm, soo to sajen, ooda de Stroom von Läwen, dee steit doa, krakjt doa, un dee sajcht: "Hia sie ekj." Jesus sajcht: "Hia sie ekj. Wäa emma doa darschtich es, komt no mie." Un de Juden, väle von dee, dee neemen daut aun un väle deeden nich. Krakjt soo vondoag es. Väle von junt woaren sajen: "Oh nä, ekj well noch emol hia sieekjen, ekj well noch emol doa sieekjen." Jie han lang jenuach jesocht, jie weeten, waut soo wiet finj jie daut jlikj noch, waut jie sieekjen, oba jie proowen noch emol. De Menschen hauden Jesus doa ver sikj stonen, dän Stroom von Läwen, dän Author von Läwen, un dee jinjen verbie. Un de Woarheit es, daut väle Juden vondoag, wan jie denkjen aun waut doa en Israel passieet, väle Juden vondoag, dee luren vondoag noch emol no daut ieeschte Mol no dän Messias. Dee jleewen daut doa nich, daut Jesus doa wia jewast. Because dee wieren too drock met aul äare aundre Wäaj, wua dee läwen, jie Wota fungen, un dee han daut niemols jefungen. Un soo Jesus sajcht nich bloos daut, wan wie wellen, wan ons darscht, dan sell wie no am komen. De 38. Varsch wensch ekj, jie wudden dän somehow highlighting un dan doa fa de näakjste Tiet väl von vetalen. Because dit es, wua ekj onse Generation von Menschen, ooda nich bloos onse junge Generation, oba ons aus Christen väl mol see. Dee sajcht en Varsch 38 soo dit: "Wäa aun mie jleeft", nu moak, dee steit em Tempel un schriecht to dise Menschen, waut doa darschtich sent: "Wäa emma doa no mie kjemt un läwendjet Wota finjt", right? Oba dan sajcht hee Varsch 38: "Wäa aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht, ut däm sien Bennastet woaren läwendje Wotastreem rannen." Un daut es kraftvoll. Jesus sajcht nich bloos, daut wie sellen am komen un ons Hoat loten voll fellen. Dee sajcht, wie sellen bat doa komen, daut doa soo väl von am bennen es en ons Hoat, daut et woat äwaschälen. Wie aus Christen, aus Gott siene Kjinja, ha jie mol jefroacht, wuarom sie jie hia noch, wan jie Gott, Jesus aunjenomen han, wuarom sie jie noch opp dise Welt? Un en Werkjlichkjeit es doa bloos eene Uasoak. Gott nemt die nich no Hus, aus du die bekjieescht. Weetst wuarom? Because Gott haud sikj väajenomen, daut hee wudd dien Hoat soo voll moaken von siene Leew un von siene Fräd un von siene Freidichkjeit, daut hee wudd wiet äwaschälen, daut doa wudden Streem von Läwen rutkomen, daut väle Menschen wudden am finjen. That's reality, daut es de Woarheit. Jesus well nich bloos han, daut du saust dien Hoat fellen loten von am. Dee well han, dien Hoat saul äwaschälen un doa saul läwendje Streem von Wota komen. Un wan jie dän näakjsten Varsch läsen, Varsch 39, dan sajcht daut, dee rät nich bloos von de Juden, waut doa wieren, dee rät von dee, waut doa wudden dän Heiljen Jeist kjrieen. Un daut sent du un ekj, wan wie Jesus han aunjenomen. Ekj well han, jie sellen dit moakjen, because hia es väl, hia es eene wichtje Lektion bennen fa ons aus Gott siene Kjinja. Dee sajcht, wan wie jleewen, dan woaren ut ons Bennastet läwendje Streem von Wota schälen. Daut meent nich, wan du soo un soo lang best enne Kjoakj jewast, ooda soo un soo lang best enne Bibelschool jewast, ooda soo un soo lang hast dit un daut un jant jedonen. Dee sajcht, wan du woascht aun Jesus jleewen, dan woaren dee rutkomen. Oba dee sajcht, soo aus de Schreft sajcht. Wan wie woaren jleewen aun Jesus, soo aus de Schreft sajcht, dan woaren doa läwendje Streem ooda Streem von läwendje Wota komen. Un waut hee doa bloos gaunz eefach met meent, daut Hesekiel haft jesajcht, daut Jesus wudd komen, Jesus wudd de eensje Wajch sennen un Jesus wudd daut läwendje Wota sennen. Soo, dee sajcht to de Juden, wan jie woaren aun mie jleewen, soo aus de Schreft junt sajen deed, daut ekj sie de Stroom von Läwen. Wan jie daut woaren jleewen, soo steit, dee sajcht nich, dan woa jie motten rakren un proowen jun Wota to schälen, dee sajcht, dan woa jie läwendje Streem von Wota schälen. Krakjt waut Johanes 15 sajcht, wan jie woaren aun dän Boom aun sennen, dan woat doa väl Frucht komen. Wan jie woaren aun mie jleewen, soo aus de Schreft sajcht, dan woa jie. Un daut meent, daut es nich een Jeraka, because wie haben en onse Kjoakj eene Vision, waut de dree Punkten haft. Wie sajen, wie wellen Gott leewen, wie wellen de Kjoakj deenen, wie wellen de Welt beeinflussen fa Jesus. Un em latsten, doa wie eensjemol noch weinich Emphasis aun jäwen, because wie jleewen aul, daut wan wie woaren ons schmock jenuach oppstalen, waut doa aules passieren. But the reality is, daut Menschen motten en Kontakt komen met ons, daut dee ons seenen. Un daut es soo, wan wie Gott nich leewen, dan kjenn wie uk nich de Welt beenflussen met Gott. Wan wie ons omsich nich leewen, dan kjenn wie de Welt nich beenflussen met Gott. Oba wan de Menschen ons nich seenen, dan kjenn wie dee uk nich beenflussen, because wie sent nich met dee toop. Un hia es de groote reality. Wie sent leicht soo staut, daut wie komen no de Kjoakj no onse groote celebrations. Wie komen no de Kjoakj un wie jäwen väl. Wie komen no de Kjoakj un wie deenen väl. Un ekj saj nich, daut daut domm es. Ekj saj bloos, daut wan wie nich woaren bat doa komen, wua wie loten Gott ons Hoat fellen loten, soo wiet bat daut äwaschält, some von onse Nobasch woaren hia kjeenmol nenkomen. Some von onse Nobasch woaren sikj hia nich nenn. Un du un ekj, wie wellen nich bloos en de Kjoakj komen un consuming. Because wie wieren jemoakt om ons Hoat voll fellen loten, oba dan sell wie rutgonen un daut Wota loten derchschälen aun aundre Menschen. Wie wellen nich bloos no de Kjoakj komen toom celebrieren, wie doonen daut, oba wie wellen uk no de Nobasch gonen, toom daut Wota loten doahan schälen. Nu, hia es de groote Woarheit. Wan daut soo es, nu moakj jie, daut de 38. Varsch sajcht, daut ut dien Bennastet, ut dien Bennastet woat een Stroom von läwendjet Wota schälen, wan du woascht dien Hoat loten fellen von Jesus. Daut meent soo väl, daut wan du Gott sien Kjint best, daut meent nich, du brukst de Bibel von cover to cover utwendich kjennen. Wan du Gott sien Kjint best un du jleefst aun Jesus, de Schreft sajcht, de Heilje Jeist wont en die. De Heilje Jeist, dee wont en die, wan du jleefst, en Reema Kapitel 8. Un daut meent, wua emma du hankjemst un du hast Gott en dien Hoat, du brinjst de Jäajenwuat von Gott doahan. Soo denkj ons daut, jo, dit. Väle Menschen, dee woaren nich hia Jesus finjen, because dee woaren hia kjeenmol nenkomen. How about de Menschen, wua dee woascht Jesus hanbrinjen? Because the reality is, wan Jesus en die wont, de Heilje Jeist en die wont, soo aus Paulus to de Korinta sajcht, un daut es waut wie sent. Wie sent de Tempel von Heiljen Jeist. Right? Wan ekj un du hia rutgonen un wie gonen no onse Nobasch un wie han Gott en ons, waut woa wie doahan brinjen? Wie brucken nich soo väl Menschen enloden no de Kjoakj. Wie wellen bloos mol doahan gonen, wua dee sent, because wie brinjen Gott siene Jäajenwuat en äare Heima nenn. Nich wäajen du best ooda ekj sie Gott, oba wie han Gott en ons bennen. Un wan du irjentwua han jeist, nu denkj mol aun dit. Wan et soo es, daut du, dien Kjarpa de Tempel von Heiljen Jeist es, de Heilje Jeist wont en die, Gott selfst wont en die, met siene Streem von Läwen en die, un du jeist no diene Nobasch, met wäm jleichst komen dee en Kontakt? Met wäm jleichst kjennen dee en connection buen? Because daut deit automatically, daut du woascht Gott doa nenn brinjen, wan du latst dise Streem schälen. Un soo, ekj well ons een challenge jäwen von dise Morjes, un daut es dit. Numma eent es, wie wellen nich bloos Borms growen un kjleiwen un seenen, wua wie kjennen Läwen finjen, because wie han lang jenuach jeprooft un wie weeten, daut wie sent ladich. Un du weetst krakjt, von wäm ekj räd, because du weetst daut. Daut aundre Dinkj, waut wie nich wellen doonen, es bloos, un hia sent wie enorm fein met. Wie sent enorm goot om daut christliche Game spälen. Wie han dän ieeschten Staup jenomen, wua wie aun Jesus jleewen, because wie wellen em Himmel. Wie han een Ticket nom Himmel. Oba wie han nich dän Kron opjemoakt en ons Hoat, wua wie sajen: "Okay, Gott, ekj well nich bloos daut hia fausthoolen, ekj well daut loten derchschälen." De Juden deeden daut. Dee säden: "Wie sent de Menschen, wie sent de Kjoakj, wie han de goode Norecht, wie sent jesäajent." Un daut wia Woarheit. Oba Gott well aundre Menschen säajnen doaderch. Un wie sent enorm goot om daut christliche Game spälen, daut wie bloos dän ieeschten Staup nämen, sajen: "Ekj han nu mien Wajch nom Himmel secha." Oba wie sent jemoakt, om daut Wota loten derchschälen. Wie sent jemoakt, om daut Wota loten derchschälen. Un soo Jesus sajcht: "Wäa no mie kjemt, dee kjricht daut Wota, oba von ut dän sien Hoat woaren läwendje Streem von Wota schälen." Daut es wäa wie sent. Daut es wäa du un ekj sent. Un soo ekj wudd ons jlikj challengen, daut en de näakjste poa Moonat, woa wie met Fliet sennen, woa wie intentional sennen. Krakjt soo goot aus aul de aundre Dinja, waut wie nich kjennen doonen, wan wie dee nich intentional moaken ooda met Fliet moaken, kjenn wie dit uk nich. Woa wie opphieren met Jesus hia bie de Kjoakj komen besieekjen. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Wie komen nich toom Jesus hia bie de Kjoakj besieekjen. Jesus wont nich bloos hia en de Kjoakj. Jesus es nich em Jefenkjnis, daut hee Besuch brukt. Okay? Wan wie Jesus han, dan woa wie dän rutdroagen. Dan woa wie dän metnämen, doa wua wie sent, un woa wie dise Streem von Läwen loten schälen. Because Gott brukt nich Besuch, Gott brukt nich, daut wie dän bie de Kjoakj komen besieekjen. Oba de Welt brukt daut, daut Jesus doa han kjemt. Un met daut meen ekj, daut Gott well dien vebroaknet, drieejet Hoat fellen met sien Wota. Oba krakjt soo goot aus dee daut well doonen, well Gott uk sea, sea jieren die brucken, om daut läwendje Streem von Wota schälen, aundre Menschen leewen, aundre Menschen Fräd wiesen. Because doa sent väle vebroakne Menschen un drieeje Menschen en onse Tookunft, dee fält Jesus. Un du un ekj sent probably de eensje Jeläajenheit, waut dee jemols woaren seenen. Ekj saj nich, daut doa nich mea Christen sent, daut es nich, waut ekj saj. Oba wan Gott ons haft beroopen, om jewesse Menschen de goode Norecht brinjen, dee dit to brinjen, daut sent probably de Menschen, wua Gott well han, du sust hangonen. Aundre kjennen aundre hangonen, oba ekj un du wellen aun onse Nobasch gonen. Un wie wellen läwendjet Wota doa han brinjen. Lot ons oppstonen. Ekj dank die, Jesus, vondoag fa hia met ons to sennen. Ekj dank die fa diene Jnod, diene Leew, dienen Fräd. Nich bloos loten en diene Bibel nenschriewen, oba daut wie dee kjennen fa ons selfst nämen. Un daut wie han jefungen, daut wie kjennen jesäajent un frie sennen. Un wie han dit emma jehieet. Väle von ons, wie sent en de christelje Kjoakj oppjewossen, wie hieren dit aule Sindach un wie vetalen doavon. Oba ekj bäd vondoag, Jesus, daut du met dän Heiljen Jeist woascht dee Persoon aunrieren, wua du west han, saul daut tus woaren. Ekj bäd, daut de Hoaten, waut doa darscht, un de Hoaten, waut doa hungrich sent, un de Hoaten, waut doa sikj drieech feelen, aus dee die ea han aunjenomen ooda nich, daut du woascht an met dän Heiljen Jeist convincen, daut du best de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Un daut du best dee, waut doa läwendjet Wota kaun providing, un daut du best daut läwendje Wota, un daut du west ons Hoat, ons Darscht wajchnämen. Un ekj dank die, Jesus, fa aul dee, waut doa vondoag eene Entscheidunk moaken, die notofoljen un met die to gonen. Ekj dank die fa aul dee von ons, waut doa eene Entscheidunk moaken, bloos wan wie uk diene Kjinja sent, trigj no dän Source von Läwen to gonen, Source von Wota to gonen. Un wie wellen ons väastalen, Jesus, daut du best hia vondoag un du sajchst, daut derch dän Heiljen Jeist, daut wie sellen aule no die komen, wan wie darschtich sent. Un ekj dank die, Jesus, fa diene Woarheit. Ekj dank die fa dien Wuat. Un ekj dank die fa daut du ons west soo väl Wota jäwen, daut wie väle Menschen kjennen halpen un no die wiesen. Dankscheen en Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.